satu rumah. Oh, iya. Jadi nanti diharapkan semua kekompakannya ya setiap tim ya. Ada hadiahnya loh. Ada hadiahnya kan? Ada, Pasti. pasti ada hadiahnya. Padahal cuma 15 kuai. Itu aja sudah habis. Jadi sekarang 15 kuai uang kita kemarin. Jadi sekarang boleh. Udah habiskan ini kan. Jadi sekarang boleh dilihat kertasnya masing-masing. Jangan ditunjukkan sama teman-temannya dulu. Aku satu kelompok sama kamu, Jong. Apa kamu? Aku kuning. Jadi Oh, jadi kelompok yang merasa punya warna itu tadi kasih kode. apa sih gimana sih? Anu kasih kode sendiri. Ayo yang sama aku. Iya. Yang warna ini sama Mbak Ep. Sama aku. Oh, Caca. Yang warna ini. Ini kenapa sih? Kamu sih dulu itu apa? Tulisannya ada yang warna ini. Siapa? Cuma 2 warna kan? Siapa? Ya. Sini, Kak. Ya. Cuma 2 warna. Yang warna ini, yang warna ini. Ayo. Yang warna ini. Merahnya sedikit. Bapak ungu. Warna ungu. Warna cuma 2 ungu. Ungu apa? Enggak. Kamu apa, Bu? Kamu apa? Ini bajunya ini. Nah, ini yang ini. Ya udah warna ini. Merah, di sana warna merah. Tengah ada. Udah mau tengah. Tengah, Bu. Punya tim sendiri dia. 1 2 3 4 5. Kalahkan dia. 5 6 7. Kalahkan kita. Oh, mereka. Oh, berarti mereka berdua. Berarti pas mereka berdua kelompok merah. Kalian kehilangan 2 orang. Para cewek ladies. Oh iya ya. Iya ini cewek semua. Di sana. Udah ada Bapak. Tapi ini enggak game berat kok. Game ringan-ringan aja. Ya udah sombong. Katanya topi pada. Kita tunggu mereka berdua untuk lanjut ke game ya. Kalau ditunggu kayaknya nggak bisa. Enggak ini.